Pamirsa, Bulan Basa Bali madaging makudang-kudang acara ngangge basa Bali, sane pinaka jalaran ri sajeroning nglestariang basa ibu. Ritepengan mangkin ring tengahing era globalisasi tur kawentenan pengaruh budaya saking dura Bali, kantun akeh krama sane teleb mlajahin basa Bali. Bulan Basa Bali sane kamargiang salami sasih Februari puniki wantah pinaka silih tunggil pangupaya saking pamrintah ring sajeroning nglestariang pawigunan basa ibu ring tengahing panglimbak globalisasi, malarapan kawentenan makudang-kudang budaya saking dura Bali. Punika mawinan krama Bali kaaptiang sida marasa bangga, santukan kawentenan basa Bali sampun sida karaksa tur ajeg. Napi malih basa miwah sastra Bali pinaka tetamian leluhur sane sampun sapatutnyane kalestariang. Bersyukur, betul-betul bersyukur kepada leluhur kita yang telah mampu menciptakan dan mewariskan aksara. Karena beliau telah mampu membuat aksara Bali dan diwariskan sampai ada saat ini dan bisa kita gunakan. Apa artinya? Berarti Bali ini memiliki peradaban yang kuat. Punya aksara Bali, Hanacaraka, punya bahasa Bali, dan punya sastra Bali. Tiga unsur ini adalah bagian daripada unsur peradaban budaya Bali. Gubernur Bali Wayan Koster ngwewehin, dura negara sane madue basa miwah aksara sakadi Korea, Jepang, utawi Cina, prasida kadadosang imba majeng panglimbakan basa miwah aksara Bali, mangda rajeg tur ajeg pawigunannyane pinaka tetamian leluhur. Gung Istri, Bali TV.